do basuh. Innalladzina kadzabu saringgo akinyo dua buah sifatne ana sange kilaku pertama takabu kedua penutup takabu aja sombongan biasa rupo tu kalau dipakai sipai nanu kalau ibadah palo nyampo palo ditulak nak diterima takabu aja sombong aja kalau dipakai segala ibadah palo tak sampai kalau ditolak aja tuah kang adai oh mana puasa runggo na sange suli anta ko babali ujan kalangi anta ko ado batu tarapuan nilawi anta ko ado untuk tasapi ka dalam lubang janu pinjai setengah puluh kali cobai mengato kanawa bagat niki mengatokan bagat tio mini tetapi mereka di sebalia bukit ai nani nagata nani nyogawi kota nyolaga nang bomba dilawi mengato kanawa rang kayo la cukup ai manarwa kana me la bai pimpi o ame japera la basupi sumpi sampai jadi tukar rumput gilo menyinya sabi raji tinggal gadang dari perpari sambuannya lagi kesidang pandangan masuk ini oranglah balomba menyerahkan anak pai bersikolah biar ke PAUD walau ketiga biar ke SMP walau ke SMA biar ke pesantren walau ke madrasah diberi biaya 8 juta sawal dari para juara di anak menjadi sarjana mendapat kerajo keluar SK itu harapan bunuh juaya setengah paranya yana basikola pagi sekolah petang sekolah di malam hari gilo mapa mengajar dunia akhirnya tinggal ai disuruh sembahyang pamalebana disuruh puasa parinyola alasan kabundong saraton joaya o asana dapat keluar rumah katampe kawan katampe kawan pai baraja agak sabanta baraja mati sarato ipe asa kironyo ana gilo malala nyo gilo rauna tio sabanta kapayo kumbwa kangalawinda kapariama kapate kata salan panjang na nawate na di bawah ng paliang coba na kawater bom kasingkara katanjong mutiara mamadu kasih dengan asmara kalau coy itu anak basikola alaman sekolah kapata di tengah alaman di buayan muridnya aja alaman di bekai SK keluar abuni SK nyo tangoa tangiangi akiya apo na kadilese apo na kadipanjang apo na kadigawe na ado na ngata hanyo la tinggal loncang gereja onaja sekolah oh lolamu angai Paula palala
matikanlah diri kamu ala di dalamku kulima kulima la ilaha illallah la selamat la nyonya wa la pulang ke Allah selamat dan tubuh iyo diterima tanah aku ila de nabi kita lama sasarugo ojana itu dan pengajian andela di dalam aku lima di dalam aku lima la ilaha illallah sahabat Allah nabi tolong masuk odarola dengan kau sambung adalah dari kami aduh dari panah lari arjuna iyo sekarang anangku iyo adalah kami sambung karena dosa abamyo Allah dia do baraka arano Allah di kana de para tokolo di imoko tari model kasih banyak iyo jutarimo osuko iyo delayata Allah dari sana odaro dari Nabi manula da tinggalnya la dia mulai kami sisi ola di manu hai laru pangno nabi Allah Allah kami cari nabi manula hilangnya dia mulai kami pinte nabi manu hai ayo inyola nabi Allah Allah ya amara ya Allah pandang jauh apa lagi dela turun lai hujan di muka nilai hujan dela turun sagadang gaduh gaduh nasa hindu alasi panonton nina sabar pulai nanti di malam kini nanti sajo ya tahunan sapongku alane kana jadi iyo si poko si pangkai oleh nan tingganan ko yo tapi na laba ai na
malah jadi apa-apa. Namun niyullah basila walai tak bedil lanjut jua. Adelai sampai lari nyoti ko, adelai yo ku lari jo janko. Kasih tak pengajian dahulukan kami baju. Laikan mula pengajian. Pada kita sekali nanti bintang lari agama. Oh, dia agama lada Islam dan alai agama kita. Adelai semua lari jota lari karena doa di dalamnya. Para lada nyonya wahla dan alai kaji lebih baju. Lai karena lari nyoki tolai tanya wala kasamonyo. Dengan bismillah lainan mula-mula ini pengajian dari kami berdua. Oh daripada Arjun narang dari labanamo dalam pengajian. Oh penting ada kita, oh penting sekali dari bidang agama. Agama Islam, agama kita. Ay suruh jaga dolar di dalamnya. Wahai saudara, lada kari jotan doang. Para karonya walad taruh di sambung. Lena ala pepido mana paham na santo. Diangin bati oleh ombak basabu. Keputusan paham Supaya na jajam. Ona jangan tadi surah lakaleleran. Jika tak ada Jadi kandungan laba ciciran. Jika tak ada pendikandung baciciran. Cubalah paham leban dia doakan. Oleh ya rodiu jalla dia tilawan. Oh air di cawan kita curahkan. Oh rodi buruh tarabang di hutan. Oh naik di tangan kita lapikan. Selalu pula pengajian. Oh kajian banyak tak ada keputusan. Oleh karena itu pikir olehmu. Oh sebuah hadis surana tentu. Oh mengapa dengan nafsu. Nilai fakad apa dengan Rabbahu. Siapa mengenal lada akan dirinya. Oh salam mengenal layakan Tuhannya. Oh pahamnya anis bagi itu lalelo. Oleh karena itu janganlah lupa. Oh tuntiklah kaji dinanya tu. Oleh sabananya diri nak tentu dengan inyo. La ilaha illallah Laju kalau dibaca. oleh kuli mahnan ambillah janganlah lupa. Oh ya kuli malam para tamu. Oh ayat karaji alam jadi singajo. Oh tumbuhan kasalah di kulit dagingnya. Oleh baure batulah Barabu malimpo. bahati bajantu dipandang barupa. Oh aduh hakikat lah demai sama tu. Lima ilaha janganlah lengah. Ya itu tunggu ayan sakit. Ya itu rohani Allah dan jila. Indah bakuli indah bagara. Oh indah baore batulang sabua. Indah barabu bajatong bahati. Tanda pedi pandang. Oh jemato ini tanda pedi dangan. Tanda pedi dangan jotalingo ini. Malaikat suci sungguh tak jeli. Barna momoha
batini ayan sanita mangko katantu Ayo dicari dengan alemu Joma tawati dia cuacu Aku lima gila ala pinta kaguru Oh iyo ojo melamolikaku Mensaban nadi Oh iyo lah itu Oh hakikat ladini yang gila Oh padu hakikat Ay diri yang gila Di pangataangoy di randam tak basah oh jauh padonyo lepas barubah Malaikat nyotetam di gunda mata paca oh bukan ninyonya lasita pun bukan Ay bukan ninyosa sifat pun bukannya minum bukannya makan Oleh lojo jago di katonangan supaya nanya to nasi ojuan Ay kepada guru kaji ulangan Oh dikaiban sadalam-dalam Kasano pulangnya Piko padam Kasano pulangnya Sagalo alam Aku lima awal onde yang lainnya Oh ya itu bernama Oh si wujudnya mu'ad Oleh wujud mutala arti cahaya paham sama ko oleh ko kurang ingat nende oleh tanyakan misal salahku ibarat sebuah cara oleh analaliye sebuah cara oleh andalah pegang oleh sarang cara ojo kalau ditimbang oh ayat karajian oleh misalnya tarah oh ayat oh sabita oh jaminan licin nene bayang-bayangnya ada oh di dalam jarami oleh ada pujuan oleh monyo yakin oh ada punya orang oleh nan baca rami oh si wujudnya muhad oleh namanya qadir oh baikku olah misal oh kagatina saka olah yulang oh kaguru olah tambahlah surah nene olah nanya to nyawa olah dengan kulima oh ya itu kulima la ilaha illallah keputusan paham akan lalai masa alamai santoso palangkan ranca dilangkah salangkah janjang takana diambu sambu
oh sahibau sudah. Oh nyawa malaya, oh sarugo kabuka, batamu jo Tuhan, jo lazat onan banyak. Di dalam sarugo lekampung yang enak, soal pengajian sekian dibuka. Sekian dahulu adik kami berdua di panah Arjuna arang bari banamu sebagai sambungan nana putui cakap putui basambua di kami lai badua. Kami seorang mengambang cerita untuk pansinggalang omulonan pertama. Panah Arjuna bilangan kedua baru buahnya hari laluinyo jowo. Iyo adalah larui malam. Iyo adalah sini karanganku. Apalagi iyo ladenyo hujan kinilah barang suara do. Memang labanan naran suata doh yol nanti pandanan lah cuma tu. Tapi nani yo ay si panonton pula mulai langang iyo nampaknya. Oh mano singke sure isinyo la pulang ke rumah nan la bininya. Kalau nampaknya sore izinyo lai duduk mangangojo di muka. Denalai adoyo de malabayo denalai soranan jo bahadu. Adalah mungkin hatinya nak pulang tapi tak kabeh protokol di siko. Aku lagi menjadi para tokol memang dah kakandala de gitu. Adalah yo orangnya dengan narif lagi syarat tujuh bijaksana. Ya itu nan memang lah buya Anwar memang lah guru nan kita bersama. Guru nan yo di pungguala dia yo dengan sekarang lagi ninangko. Sudah menjadi yo para tokol dengan sabantanan lenyo cako. Sabanan yo la denyo jenggo protokol di malam lagi ninangko. Memang beliau bapa dan temo memang gabari sila bahadannya. Oh sabana iyo la denyo gapua iyo namun cina la orangnya. Sabana bakile yo la mugonyo mama Nur Muhammad kakanyangnya. Oh kau di jalan bala de kiri bantu mandi yang yo la sudarmono. Aniyo mama ya tio denyo bana memang pagurau saja dulunya. Adi jalan iyo bala kami artis iyo si bagio. Di jalan ya sana bala kanan mirip yo banan dehrano karena. Tapi di patrio patui bana mirip tuan takur yo potongannya. Kopi film nalanyo Cino mirip jangkwang tayo labantuanyo. Kopi di bitayo Amerika cok Noris iyo lawenyo. Kopi film nala India ne tuan takur saromanyo. Kopi di bintala Indonesia mirip yo Sirano Karno. Itu iyo adalah misa. Iyo lah kagantilanyo contoh. India baalanan karancabanan niyo lekahasero. Supaya naniyo ala pinonton jangan mangantu yo lama tonyo. Ibarina niyo nan lahi bulan kapan jago lah dekan mato. Apalagi iyo nandenyo kito jarang bana baso bocano iko. Kini dekan dakaromiatur. Iyo lah ikan di barijo. Karena memang
kuromi atur memang de konconan la mojo. Samanya na mondo diringan sampai sekarang laba itu Tapi de sayang nala sakit alun de jadi orang sumando. Oh sampai nalio nala sekarang masih balia wai jomlo Manuri kabayo labarito di siko akan detagadainya. Ondalayo tahun 2023 mungkin kejadian samando di siko. Iwarine banala dah hiburan untuk kakanda denyo ambo. Tapi yo sana la tuanku kakamiyo salah la tarimo. Jolai kunani yo de bangkinang. Ataraga puno na mambao. Ama tengoklah denai bayi boati pamano patanjo pagi hari habis bulan ma tahun de baganti alunju ama atanyo bilo dan tababini Iloyo kadiang kasigia ete ama tau kini nangko ko ina ajuoma abian dalam kontojo alam malu denjo tuangku malila jadi na adaro kai sarwan kain panjang ala basera di dalam lamari sampai bila tuanku membujang alimo ceweknya patang kuat ala baloki tengolai tiap pulang sanjo bairi yang jantan tinonyo ko amak lai sabana ibo carikan liau jodoh di siko Dena patanjo pagi acola pamanola manggigi jari musim tahu kamakini ala pula baganti obilo yu matanyo den ko kadicarikan bini Bilojo kadian tasiri dan dia maabi esdu ko indah jo ma romi kamaran tau jauh Allah malu dene jorang di siko akai sarwan jo kain panjang Allah baku sama di dalam lamoki sampai bila rumi memujang kawan-kawan ala babini Tengok lama iti pulang sanjo abang iki yang jantan obatino aku amak yo sabana ibo carikan bini di siko lainan jando asalai banyak pitinya iyo dan biar jando asa setia yo sampai tua biar lanyo jando asa banyak iyo cincin amehnyo ibari atuku ajo tambahnya tuku ajo tambah kan perai sajo kandai kak rumi demo ko basamu jol lagu nala baginang di bari jo untuk koroni ada pejodoh di siko kami doakan bersama-sama kalau lah iya do
jodoh di siko baralelah kadang sesudah iko anyampa ko isu aron isu mando di siko o panggitu kasih lawai do pasang nangko Arjuna mulo patamu Aito pasinggalang bilangan kado na para lo diagi apiti onde kami barang peko cukui lalanjo sabulan ala jadi rasonyo lebih daripada itu dapat pambali oto apa aku no deyen dekao deyen musikin awan tu abu pulo tu kawa indah kanamu denanan tempang ko jadi minantunyo elo kau cai oh ayang kayo sopayo isua idui kau kansonan kalau jo karomi kau kanta diayo bala jo di surau aco talek pulo ame mga iyo tuang kucinan kakek kau tapi kau pasti tindakan omu abiala deyen manangis saja dek takonang ke kau sepanjang masa esok kau dewi kawin dorang kayo dan agia kau kado saparampik lado mudo anaknya tentu kau isi hati deyen dan lama dono sojak kau tinggalkan iyo deyen cinan ke kau tapi kau pasti tindakan omu itu yo lagu bangkina pokalnya siam ini amor Tulaiba itu nan lah dia. Allah kami na nyobani na di moko na la de basamo. Sekena iyo la hiburan la indah jati apo. La hiburan la kadibo la kapanja goja gomato. Kini ba la iyo karanca La de karanca la dalai ba la iyo kasero. Karo la yo hoja no la be. Allah turun sagadang gado gado La balimpil gelombang suara Ola de moko Anda naik kami dala di boenyo Arun nisan sa kami narijadinyo Deng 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 Anak tua kari sabi na jalle kari bajo Oleh namun Awasilawa dilanjutkan alayo yuo Dilanjutkan na iyo nyojo Oka pantun kita sa malam nangko Deng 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 O jalabe onto ala ignorado Deng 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 Atua koroni lakanido akan juo Deng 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 Abulan duo jadi rasumano Bulan dua jadi somado Ala kisiko Bulan tiga barana handanya Oh handanya Hukumi kau jadi somando Ala kisiko Kau silawak lada usah lalu Oh diberikan tuangku di muka Deng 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 Oh supaya sajua dalam hati Deng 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 Nyepang semandola iyo di siko Deng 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 Undang silawa iyo lah kami kamari Aku paundang Ala hundang lah Aku kaindah Oh tak sarah Namun denai labaran lejo Namun denai kabago yang aju Ayam balik ala babulu
balia. Nene tong la sayo nyolimo. Ala nyolimo. Merantau jangan capek lah babali. Ala capela. Anak mama la gadang pulo. Ode bari lar kandana tibo. O supaya le hatina sanang. Ala mama kini la gadang pulo. Atakui bekola di semba ura. Bagura-gura la di malam ini. Ala nyo ini. Bagura-gura sila we basamo. Ala masamo. Sedangkan nana angui lai babini. Angui Kuno na kaarominan coganan ko. O madinila sekarang nangko. O bulia dudu abasan yang du. O najinan kapadokan tiko. Akini ala jadi langsung mando. O ancana. O kasara. Namun denai basilawe ejo. O iko hiburan panjago mato. Usah tuang kula salah tarimo. Eko bagurau di mului osajo. Akapulang beko janam be pulo kamiko. Ala berang la ota sara. Namun denai kadikira yejo. O jala be anda kunjuang orado. Singgalang labatan nama loba. Loba di bawah kagoto tu. Oto tuo. Adoran caba kapalo bota. Ola chola. Orang rumah tak perlu membeli sampo. Ajo banarang singgalang kalua loba. Ala kalau panen di bawah kakoto baru. Ado hunto nyoba kapalo chola. Aba kile kan cahayo lampu. Aku kabota. Aboleng la. Aku kasulah. Aculah la. Namun denai basilah wejo. Anamun ko la mahemo ju. Ikuran memang iramanyo. Sakana panjago jago mato. Sekedar iyo dan lahi dorar indah menjadi ne apo-apo. O ina bayi buran lanyo kito kantu mangan tua lanyo mato. Adelayo namuala denyo kito latakalo kalo nandi buenyo. O kini ba ayo la taran kade malam batamba la ruido. Masana makila denyo malam huda sama kindila penyo. Atolo la iyo denyo ambuina turna ayo hujan ado. Adena supayo la dena jale dena layakan kato-kato. O kala joy ko na basila wala balimpi galombang la suaro. Adena lay karano la nyo hujan dena lay di mano le barado. Iyo mari la kito toko. Tarato tambah nyo. O tuku halana jo tamba. Akapera elare nyo sayo. Eko nala tuku nyo la de mo kora la de basamo. Yo la gula de bangkinang. Kanda la de salero. La gula de nasadia. Memang mala ibo-ibo. Siko chapala siko chapa. Iya. Ita champa kielapa. Awa aga tuang kulon alumara pulai. Awa pamilya ome. Tapi lihat kabudi ule. Mancoga indah sakit jando tengka pun tak ada pe. Asiko la aluna sampai. Awa tewe ala pondai. Soko duduk di kodai nampak jando nanya gemai. Bajo jangan pakai copot tangan. Baba onda basolang. Dak mano pakai orang. Awak kete bini na agada. Anja katiko mudo sampai gai na bakileju. Dape babini surang. Maklabay dyan tu bola babini duo. Anak
orang lari takon nang Joanawa. Nampak lagi ni orang. Oh para sola biniawa. Pero samo chunako chole malulu ayah. Napa sola namu agilo namu hapa kumpuan camu sangadang. Cepat siku copai, kita campak cielapai. Ni awak agak ungku anwara baru lanja di marah pulai. Adi awak pamilih ome, ata pinjula tabu bahole. Anu jogara ina sakete jano buto punta manake. Si kola ulun sampai, bae alanya kisai. Suko duduk di kodai, nampak jandolannya intai. Aba jodang apa jijo potang, aba baola honda bautang. Anak mandoka bake orang, awak kiti karing kangadang. Yanca ketika bujang sampai tua nak caju. Ala lepe babini seorang mama na ambo jam babini duo. Nampaklah anak orang takon nang Joana awak. Nampaklah bini orang. Olah lupa jo bini awak. Salero samo yo na kola chole malulu ayam. Napa sola wakilo. Sonjo uang utang. Ola jadi ladera sonyo. Dari kami lana badu. Lati ala datang panela tiba. Palung la bacucuran tara bila di dado. Kaki la kapocongan godol la baselo. Mari lari kandakan sarekan kita. Lekong tanah tinggal lang nerang bari la panamo. Kotol la sambung Ala sudah ikut. ajo bola na ranca ajo lagu la nasero. Ada yon lagu La sila na takudo ajo la udin korea. Kala jadi jo. Otani la notola la de bana la gara pullo. Tanto lanyo kami de balagara pulo la kali di sinan Iyo sakali la nisiko. lao de la jopan la babale biaso Abiya sola dia dan nene baby. biaso na limbago adala nano sangka kosa kona lamong Iko la gara gara tapi nonton la baru matango. Allah babini orang zaman laki ninangko simbala kana bana di mun kola basamong Tapi la nosa sakala tarimo. leda peti siko Ala nisiko. Osala di kadu kan la eko kan la rumah tanggo. kalau la dikadukan la siril namo la babayo Anamu ala de maminta nene la sine la talatigo. Onamu la nyolalo abaga nyolandi la ponorundo Akachi pala la benana mandina la kuchika pana la benana kato. la pita ta jo pati tilai kana dola de mangato Ala kapuango chido sumani aramide ana la koto ilala. mano laki nanta kuijo bini Na sampai sudah madanga silawai dulang.